kwavakala kaloku isitshingitshane, kwavakala izinqi, kuyacaca uba nanku umntu esiza. Kungena unyana kaBangiwe, kaloku kungena unyana kaKhushu, kungena umzukulwana wendlu kaMvangeli uJuwele, ungene lo mshumayeli mkhulu, kungene kaloku lo mvangeli. Kaloku ubuvangeli obu ndibuncancile, kaloku ndingumvangeli nam, xesha ukhokho wam wayengumvangeli. Namhlanje siphethe kaloku loo ntshumayelo abantu sebeyazi ukuba xa imivulo unganalo ithamsanqa lobukhufundela iBhayibhile. Siphethe loo Bhayibhile namhlanje. Xa uvezo zinqi, kaloku ezinqi zindikhumbuza mina zanithile indoda ehamba ikhangela ehlathini, ikhangela abantu bayo nje, bubhele naye ekhangelana nawe nje mntana omhle. Yakhwaza le ndoda, ikhwaza uAdam. Adam uphina? uAdam kaloku mntana omhle indoda yalapha eMonti. Nanku ephendula uAdam, ndilapha Nkosi. Adam wehlela lapha Nkosi, enetyotyombe lakhe pha uAdam. Yaphendula uthi, ndithe ndawuzibona bomqolo wami ingathi uphandle, ndabaleka ndazozimela, ndilapha ke ndizimele kweli tyotyombe lam. Sithetha ngaloo Adam ke namhlanje, sithetha ngaloo ndoda ethi umqolo wayo ingathi uzawuba phandle, indoda ethi ifuna uzimela. Sithetha ngawe kaloku mntana omhle namhlanje. Yiloo nto sithi ungalibali to subscribe, ungalibali kaloku ukuzibandakanya nayo le group, ukwenzela uba ungaphoswa kaloku kuyo le channel. Xa sisithi le group sithetha abantu bahle abamane bemkhumbuza utata uBhele uba tata uBhele uphi kweli khaya lenkcubeko, siyakukhangela, siyakukhumbula. Sithetha ngoAdam, le ndoda eyathi umqolo wayo ingathi uzawuvela. Namhlanje kaloku bantu abahle njengoba ingulo mvulo siphethe okuphayana evenkileni, sithetha ngawe ndoda ndini ethi ufuna isidima. Sithetha ngaloo ndoda ifuna isidima. Yindoda etheni le ithi ifuna isidima? Le kuthiwa maye evenkileni yokhangela ukuba ayinobhaqa ntona phaa kulaa venkile. Le ndoda sithetha ngayo yindoda ethi ndifuna ukuthi xa ndifikile endaweni kuvakala uba kufika unyana kaNantsi, ndikhona phaa enkonzweni. Ndindoda ekuhlahla ime phaa ishumayela, omnye uthi hayi ndiphaa ekwayarini mna ndizikhokelele kulaa kwayari yam, bayafuna ukundibhukuqa. Omnye uthi ndiphaya kwi-church board. Omnye uthi hayi mna ndikwezepolitiki tata uBhele, ndinesikhundlana sam phayana kulaa BEC, kulaa RC, kulaa PEC, ndikhona kwezi komiti zilapha ecaweni. Omnye uthi mna tata ndiyi-team leader ethile, ndibumphathisha othile phaa emsebenzini, ndibusupervisor. Omnye uthi ndiyimanager ethile phayana. Omnye uthi ndikwezi NGOs tata uBhele andiphethanga mntu, kodwa umsebenzi wam undidibanisa nabantu abaphethe abanye. Mna ndiphayana kule NGO yakwa-Department of Education. Omnye uthi ndiphaa kwa-Department of Health. Omnye uthi mna tata uBhele andiphethanga mntu, kodwa ndihamba ndihla ndinyuka ndithengisa ezi insurance zam. Apho ndifuna ndithi xa ndifika, xa ndime phambi kwabantu kubonakala uba nanku umntu emile, nanku umntu uzimele, umqolo awukho phandle. Sithetha ngaloo nto ke namhlanje. Sithetha ngawo wena mntu uthi usesikhundleni njengoba sikuthumela phayana evenkileni, sifuna uyozifunela loo nto. Wena mntu uthi ndisesikhundleni tata uBhele, ndifuna xa ndithetha noko kumanyelwe. Omnye uthi ndinamabhunga amane evuka tata uBhele apha kwezi ndawo ndikuzo, afuna undiphazamisa, afuna undidudula, afuna undisusa kule ndawo ndime kuyo. Ndifuna tata uBhele ukuba yiloo sepa impunyumpunyu, ndifuna uba yiloo tyhiniphi bathi noba bafuna ukundikopa, bafuna ukundikopa nengcambu, bafuna unditoncula tata uBhele, ndibe nguloo mntu uba yiloo tyhiniphi, kodwa ndibe ndikhona ndiphakathi kwabo aba bantu. Sithetha ngawe ke namhlanje mntundini. Kaloku namhlanje sithetha ngawe wena mntu othi njeba ndiphethe nje ndifuna to fill the room. When I enter tata uBhele ndifuna kubekho that warmth, bangathi abantu xa ndingena kubekho uvalo, ndifuna kubekho that warmth. Ndifuna abahlali tata uBhele bangagcwali ivalo xa ndifikayo, ngaphandle kwaba bayinxalenye yala mabhunga. Sithetha loo nto namhlanje njengoba sikuthumela evenkileni. Sifuna loo mntu othi ufuna ezo zinto zikumila kunjalo. Le nto sithetha ngayo bantwana bahle yinto engafikiyo, kodwa yinto engaxhaphakanga. Ikhona le nto, kudala yabakhona le nto, bezenza aba bantu ngendlela ezoyikekayo. Umzekelo abanye abantu, umntu unezizwe. Sithethile ke ngezizwe esithi apha ekhaya sikwazi ukuzikhanda.
abantu banezizwe. Ezi zizwe uba wena mntu unazo ufuna ezi zinto sithethe ngazo apha ngasentla, bathi noba bathetha ngawe, noba bathi bebekuloo moto isuka kuloo kona behamba bebabini, ngobiza nje igama lakho, noba baya kukwekwa izizwe zikhona zizawuthatha ezo ndaba zizise kulo mntu bekuthethwa ngaye unguwe. Bathi xa befika kuwe kanye ubafowunela uthi iyekeni loo ncoko ngam ndiyaniva. Abanye banamaselwa ke mntanomhle, amaselwa nawo ngala sikhe sathetha ngawo apha ekhapha, satsho ukuba napha emabheleni asikwazi uwenza la maselwa, sayincokola ke into yamaselwa nawo. Izawuxhaphakela nto ingakumbi kwezi departments zikarhulumente, indoda ibe neliselwa layo phaa eofisini. Eliselwa nalo lenza njengezazizwe lithuthe ezaa ndaba xa nithetha ngayo le ndoda. Ithi le ndoda nobe seniyibhungile nayigqiba ukuthi kule meeting ilandelayo sizawudilishana naye xa ingena le ndoda kuthi ubhalo, nijongajongane, umntu aqonda uba heyi ayinoqalwa ndim le nto, ayizuqalwa ndim nam, ibe ngunam nawe. Loo nto beniyicebile kwezo ntlanganiso zenu zasebusuku iphelele esithubeni, noba beseninayo loo petition yenu, loo doyitoyana yenu ibandayo ingenaflegi. Xa nifika kule ndoda nithi nizise ezi zikhalazo zenu, kuba amaxesha amaninzi masiyichaze nantsi into iyavakala, aba bantu banezi zigubhu nezi zizwe amaxesha amaninzi ngabantu abanempatho egwenxa apha phakathi kwabantu, ngabantu ekukhalwayo ngabantu abanesithinzi, ngabantu abalawula ngegqudu, ngabantu abangozwilakhe. Lo zwilakhe nithi ngoku kudala eningcikiva kodwa nikwazi ushukuma, nithi seniyiqalile loo nto. Kubekho abahambayo bayompimpa bayochaza ukuba hayi ngubani ebesithi nobani ebesithi, mna khandithethe nto. Lo zwilakhe lona ayenzi ngathi akayazi na uba uthethile, uyazi yonke kaloku le nto beniyithetha phayana. Ndizama uthi ke bantu abahle, into ekhoyo le izawuthi kwaba baphathi banazo ezi zakhono zezizwe nezi zigubhu, nizawuthi xa engena endlini kuthule kuthi cwaku khona omnye umphathi wakhe wakhona esingazumsondeza uba uphi, kuba nizawumazi naye ukuthi wayenaso esa sakhono. Indlu igcwele bebemcebile, abazawuthi bathi ndiyawungena laa ndoda, bathi abantu kuvele kuthi uvalo, bekubande ingathi kungena umkhenkce, kungene le ndoda ibuze uba ninesikhalazo. Hayi asinasikhalazo na, ukuthi hayi ke hlanganisa iphelile. Sithetha ke apha namhlanje ngamayeza esintu, ngamayeza esiXhosa angenazo ezi zinto zisezigubhini, angenazo ezi zinto zikwizizwe. Masiyichaze le nto njengoba sakhe sayichaza mntanomhle. Wena mntu othi uzifanela nobhele usebenzisa amayeza, masiyithethe inyaniso, singayoyiki ukubana umehluko ukhona phakathi kwakho naba basebenzisa ezi zigubhu nezi zizwe, kuba kaloku ezi zigubhu zinezilwanyana, zinamafutha athathwa kwizilwanyana ezithile, iipisi zeenyama esuka kwezi zilwanyana. Ezi zizwe nazo ezi zigubhu ubuninzi bexesha zihambe ziyothethiswa nasemangcwabeni, ziyovuswa kwezi ndawo kuvuswa kuzo. Inyani ke ithi into yazo mntanomhle, whether you like it or not, iyakhawuleza ukuba umntu unesi sigubhu. Sesiyidibanisa ke ngonaphaa ekuthwaleni, umntu othi tata uBhele mna ndifuna iintlanga zemali. Ezi ntlanga zemali zalapha kwaBhele zihamba nesihlwele sakowenu, izihlwele zezi sizaziyo ukuba zihamba nge-slow motion olwanyawo lonwabo. Kanti umntu othi mna ndizilandele isigubhu ngapha se-90,000 se-150,000, uthi xa esithi ufuna imali ingena, imali yangena ubilandwa yile nto. Sithetha kaloku ngezinto ezingo-high risk high return, ukuba ungene ku-low risk ne-return ke iba njalo emayezeni, akukho nepisi ke ka-risk. Sithetha ngawe ke othi ndifuna ukusondela kulaa ndoda yezazigubhu nezizwe, kodwa mna ndibe ndisebenzisa amayeza kuphela. Zifumanele ke le khombo, sithi claim your presence. Uthi nawe xa ungena phakathi kwabantu kubonakala uba kungene umntu, akungenanga nto. Sithi generate warmth xa ungena, kuba lena ingamayeza yona ithi xa ungena abantu mabazive beamkelekile, abantu mabakwazi ukuapproach, abantu bakwazi uthetha nawe, ungaphathi abantu ngegqudu, ungathi kuloo ndawo ukuyo noba uphethe umntu omnye ufumanisa uba uyoyikwa. Kodwa le nto
esithetha ngayo iyakwazi nayo ukuwasakaza amabhunga, iwachitha-chithe loo mabhunga. Besisashumayela lapho sithi no weapon formed against you shall prosper. Uthi xa ufika phakathi kwabantu ubone uba abantu bayayonwabela le nto ofika kwalo mntu unguye. Kwenzeka ntoni ngoku? Nantsi into yami ingathi ineento ezimayo, andiyazi noba le nto yami iyemana, kodwa siyaqhuba. Ndiyabona uba iinto zam ndithe xa ndithetha no weapon formed kwatakyohili kwaqhuma uthuli. Sithetha ngaloo nto ke mntana omhle sithi hamba uyozifumanela nantsi ikhombo xa siyibiza sithi ngumhlonipheki, ezawukwenza ukuba nawuhlonipheke phakathi kwabantu. Uthi xa uyokwenza ezo presentations, wena mntu wenza ezo presentation mhlawumbi apha emsebenzini, uhambe uyokwenza ezi PowerPoint upresenta, athi umphathi wakho noba ufuna ukubuza aqonde uba kuthe sike ndamthanda nje ubani, noko usike wandiliseka wahlonipheka. Uthi noba uyothengisa ezo nto zakho kubonakala uba kufike umntu abantu babe warm around wena. Nantsi ke into esifuna uyichaza inoba you already know the drill kwizinto zalapha emabheleni. Yonke into yalapha ke mntana omhle kungathiwa khombo xa ibizwa ikuqala ngokuba ikususe isimnyama, isichitho, mgqwaliso, ukwenzela ukuba ithi ingena into yokuba uhlonipheke ingene emntwini noko ongenazo izigcawu. Uyabona nto uba une-cobweb okanye wena uleqwa zezimpethu zesichitho. Siqale sikususe loo nto kaloku mntana omhle, then usebenze loo mayeza ukuba uzuthandeke, loo mayeza okuba ube nesidima. Ukhona umehluko ke phakathi kwale nto namayeza othengisa. Sithe kaloku wena mntu othi ufuna uhambe uyozithengisela, wena mntu othi ufuna uba ezinto zakho ezi product zikungenisela imali, ukhona umehluko. Eyokubizela imali ayifani yokubizela ukuthandwa ngabantu isidima. You can mix them if you want, kodwa lena into does not attract imali, ku-attractela i-presence. Uthi xa umile phaa kwabantu uthetha, abantu babone uba kume umntu, bangadikwa abantu kuba ume phambi kwabo ingathi awusasuki mntu ndini otyhafileyo. Mabathi noba utyhafile kodwa le ntlahla ihamba nawe, le nto esisidima ikumise ingatyhafi. Wena mntu othi ufuna iintlanga zemali, wena mntu othi ufuna imali, wena mntu othi ufuna uthandwa imali, zizodwa iintlanga zemali nazo zikhona phayana evenkileni. Wena mntu othi ndifuna ukhupha izichitho, andifuni le nto kuthiwa ngumhlonipheki khombo, mna ndizifunela nje lena ilula yokhupha imigqwaliso, izichitho. Nanku umntu wam uyandibaleka, nazi into zam ziyasaphalaka. Iyodwa ke leyo mntana omhle nayo hamba uyoyikhangela phayana evenkileni. Masiyeni ke evenkileni kaMy Friend, icheap ivenkile kaMy Friend phaya ku-www.vuselanga.co.za. Athi omnye bhele mna ezinto zasezivenkileni ziyandibhida, mna ndiqela ungena kulo My Friend kulapha ngasekhaya ndiphethe i-R10 andinike itshintshi nezinto zakhe uMy Friend. Asinakwabhakhowudi kodwa akufani bhele, siphuma sinento kaMy Friend. Wena mntu othi kunjalo kuwe uyakwazi uba ungayi evenkileni uvele ufake nje apha kuWhatsApp, ubhale tata ubhele mna ndifuna into ethile, siyincokole sijonge uba le nto uyifunayo yile nto eza kunceda na, kuba sometimes le nto uyifunayo ayiyo le befanuba uyayifumana. Siyincokoncokolele le ngxaki yakho, sitsho ukuthi nantso enokunceda uba yikho phaa evenkileni. Sikuhlanganisele kaloku mntana omhle, ubhatale wena phaa kwaCapitec, and then xa ugqiba ke ngosinike loo address sikuthumelele njengoba ucelile. Nanko ke uMy Friend, ibhele elihle lesabatha, umshumayelo omkhulu. Nantsi intshumayelo bendiyiphethe ke mntana omhle, sithi kwezo zihlwele zimane zisithuma ukuba sizofika kule ndawo, sithi masiqhubeke usithuma kaloku nosidibanisa, masibulele kuzo kaloku ezo hlwele, sithi kube xhosi kube hele camagu.